বিহিক ডাবল সরকার ডাবল ইঞ্জিন যত ইঞ্জিন মনে না সিমি Hingke so bayap song o chini biplab sar kaijak mani abo kubuida hini norong no sungmani yes abo kubui no norong nugoi mankana thumbnail bo te ikko abo nugoi mankana abo ongkha chini tripurani ex chief minister present MP Sri Biplab Kumar Dev sar ni katal bihik ngichung tam sasinai tabo kailai pandani mai to tripurani sab machaka sawi maya ang borongni party ni kotor netarok attend khlaikana sawi maya khada khlaikana chini CM bo ta present tongnai Dr. Manik Sahaji invite mankha sawi maya invite mankha thangkana maya ngata thangliana ngechung te sanani kuno kuroi jasung sanai jotono palkai phaide jotono salai de congratulations chini Borong ganang Sri Biplab Kumar Dev sar congratulations no nge tabo ekta kok Siklarok no tui sana musungo hang chini Siklarok nga o jorawo chakiri naituk layo khali aroda chakiri kisa mano kaisa mano aroda mano jesus chikon mikon chakiri phanang thu bai chakiri le ma khlainai tamni bago hinge chakiri chikon safano manoi de chetalungani kajago setalungani aborok planning tongo phiaba hamjaklai tongphano kaijak maya amhai obosta Siklarok chakri nokri kurui Tripura rajyo chakri mano hini khanalia o chakri ne bago khaisik laijak baksaba bahage chakri nalai baksaba need exam rilayo paper leak ungo abhai rakha cover chalaijak Siklarok baksan ke target tongo taklai need exam rikhanke no pass ungkhanke no sakiri tong mannai apurka ang setalung paisena kajak paisenai yang au buruni buma bufaka khali chabri onor kajak na kajak ya ingkang tek mun chala bai kainani yang kajak na musung tong kajak maya ble sakiri maya o Siklarok kai degree kotor tuijak kintu sakiri maya kajak na hiwan suk tongbo kajak maya tani bagai sakiri maya setalung maya bosu dukho haisi Siklarok ni hayada belai dukho obo sana thaka muni kotokai Piaba chini netarok kotor netarok ke bihik tongmani ya golo phanosi kaham bihik naitugoi double kaijagoi tonglai mano double engine double bihik mahai khlai tonglai mano chung idaning nugoi mankha o photo norok nukha na video khoroksa BJP ni neta ba leader buni bihik bai thangoi tonglai manjagoi bonakhai BJP ni simi out ba suspend khlairika chini Siklarok buni bihik bai tongmani nugo kunao thango kaplayo tabo Biplab Dev kajak mani nukha te khoroksa buri ba amsung buri nai thok bai kajak kha chini Siklarok nukha kai kasi kaplai jafano chungkhai chakir kaisa mana kajak na hin tongmani o bihik ti kepletu chini yakni bihik si kepletu mada maya hamjak tongmani baksa buri bai kok rijak chalano nung chakri ma khainai chakri khaya hingke ang nung bai kajak maya nung building nok ma tangnai building nok tangmai hingke ang nung bai kajak maya nung toilet jeta toilet rok abo joto building ni ma sanamnai ge nung ang bai kajak maya omai hinoi kok rijak baksa promise khaijak khaichi Gabon bagano chayai nungyai hopung sapung struggle khailayo Siklarok chakri chikon sapana mantu je degree yago najak o degree bai chakri mosangri maya phano o degree tuijak phano sweeper phano mansi thung o degree tuijak phano school ni duarok khulungnani abo phano sri mansi thung o degree yago tuijak phano auto chalogoi tongo Siklarok chakri mayangoi tini netarok kaijak layo buri kaham naitok layo bihik tongmani yagolobo bosa Sikla tongmani yagolobo double engine ei record haisi record betala amkha haisi amar lukha ke munena musung haisi sajangnai kok to aro tom sanani
abo sakangke hana bini life bini icha nung sanai sabo hanai abo no bini life bini icha mane bono nugui ang chini Siklarok no mui tongma khata kaijak na hene tongmani ma kaijak laya sakri kaisa maya ni bagai samung mo tangloi maya hengke amsuk charani simi pori oi kosto khlai phataro tongoi pori oi degree jaga tuoi kana oborok buinogo kamla tong maya bhage ongnai hain tonglai jau sakri ni bagai hopong sapong kaijak lai kismat kharap ang phatani kok salia chini Tripurani kok simsi sachina haisi হাজার হাজার লাখ লাখ চাকরির বাগে খাইছিলাই মানে এই বেকার রকনি বাগে খে ওয়ান সুংনা কেবো করি খাইছে ওয়ান সুংনা কেবো করি খা হাই না তংলাই যাও ফাইছে আং সামানে হাই কাইজানো মুসুংবো মা কাইজা গিয়া আমসো অবস্থা বুমা বুফাবে নগো হিনজাগো মুসাবো করুই মুসাবো ইনকাম করুই তাম খলাই কাইজাকনা বাহিকলাই কাইনাই ন এই সব রক গোবাংমা মজবুর তিনি চিনি MP chini XCM borokha kaijak lai tonglayo abono nugoi Siklarok no bukha phatioi kakbai nang kha haisi kakbai nang kha marum kha haisi mar marum kha hamai chawai tongdi kaham kurung khai te chungtam sanai ba kaijak kha hamai chawai tongdi pheba bin Bihik okar khai tamungoi kaklai kha abo kaisa saimanan musung mani na kono newspaper ko nuya kento Biplab Kumar Dev je bini Bihik okra bai kaklai kha kada kaklai na Bihik no compromise khlai gabo je angte khorja tuboi tongo norkuni ke aram khai tongde rang pusani to obab kurui jana nungnani obab kurui nok kotor kotor tongo norok dunia borogure na musung guri mano kono obab kurui bile kaham khlai tonglai de ang tuboi tongo temas abai kheda Bihik no compromise khai ka na kubui da kaklai sukha Bihik bai bahayungkha abo saiman musung na jong pheba jong abo oste saiman nai karon media tong haisi media to ekherego nai to kare na haisi boro tango hang lai kha tamani hai ong buti khai ongkha abo joto khor phebe nai haisi gabono chungjoto no hinlai de congratulations hamo chawai tong de hindi chini bekar Siklarok joto haina pok lai tong bai situng hai diba buine mang nai lai tong lai senai jungkali chakiri nokri to kuri kha jungka borok khai Bihik bo duijona nai mi hangkai nai mi na khai jung chas masa baisi फाटाफाटी ते baksa ka ba masa se maya फाटाफाटी ing tongjau nge borok khai to jung tong maya chintane rang pusa bo kurui no kotor bo kurui bank balance to zero chung bhagya manai ba chung naisigo simi mokol muk to klaina ni simi bagite kono ya chakri bakri baga wansungna nanglia khaisingna bo nanglia je jane business rok phano loan sunna kan ma khlai lai sinai atusi chungbuni harkat mang naisik tong lai sinai chungte cost tanglia haise o Tripura raijau chungte chakri malia mo kyan sas baiga Bihik double সরকার ডাবল ইঞ্জিন যত ইঞ্জিন মনে না সেমিসি গাছন হামাই চাই তং তো নরব কমেন্ট খাইদি কংগ্রেচুলেশনস দে আনি থ্রু টেতা কমেন্ট এবিসিং তুই বনা আশীর্বাদ দিদি নরব হামাই চাই তং দিনে আসনা কক হামবাই